Ayan, sunduan na kay Lori. At saka sobrang init. O, diba? Ayan, love. Kaya yan guys, ingat tayong lahat. At saka, wag kalimutang magdala ng tubig kasi sobrang init talaga, as in init. Words I-N-I-T. Init. Hanggang dyan na lang tayo. Good vibes lang tayo lagi. Bye. God bless. Ingat palagi. Sit. Oh, galing. Milo, sit. Oh. Milo, Diba? sit. Nakakatuwa. What you gonna do now? Uy, good boy. Milo.